Gentis, kel li Jamaika, nhos é mo ki kosta li. Fudidu. Oh, Carlitos, bai algun baraka, né? Só foi pôr alguém moita, né? Mo ki kosta, credo, mano. A mi ta lembra um que tinha lá 5 saco areia com coisas que es põe. Ah, kel bai. Mas gente sai, né? Pa tinha um barraca lá assim. Sim, está um barraca lá, cá está lá. Yeah. Eu água demais, mano. Credo, mano. Senti água lá, tá sempre com força, mano. Pode ficar ali. Em tiro. Catataia, Zé. Ele é bidon. É bidon, hein? Ah, vê. Ministro, que ele é chuva que chove para lá, lá que pouco, hein? Ele é mais que aquele outro. E dura assim, mas me levanta, Zé. Levanta. Já tava A me senti acreditando. coisa tá branca. Deu um beijo. Castelão, Castelão. Tem... Eu passava com ele, vai lá. Tinha campo lá, Passava de morar, não. Gente, eu sou ali na Jamaica, mo que está ali. Barraca, outro ia bem. Eu sou ia triste ali. Quer não salir riba tchada mato, não sapanha imagem ali de... Não sapanha imagem ali de... Ali para Jamaica. Júnior. Eu creio que caiu solo. Nós checa ali, menino. Nós checa me cheia grande que está ali. Nós imagina mo que as gente que está mora lá só. Barraca e bai outro. Nós vai para ali. Ala mas um barraca lá dentro da água, lá. Carlitos, aquele outro lá está dentro da água, lá. Aquela, ah, aquele alguém que está dentro dele, pronto. Ah. Ali é para alguém sair para larga a barraca, né? E casa tá, ele está bem bento, hein? Só tá bem, já, casa tá bem bento. Ele uma cheia, uma larga, lá, via, Maria. E as barracas ela tá bem, hein? Ela fica não, hoje que ela fica. Aquela goma, se eu sei tempo, ele lá que se lá riba lá que se chuva. Chuva torna bem. Não. Chuva torna bem. Não, paisagem da deixa morta lá. Credo, mas chuva, ele lá para riba, checa lá para riba lá, mas a chuva lá. Xiii. Checa lá, tudo. Era lampa tá dando. Aquela hora que eu também buscar ali? Lá arriba lá, essa chuva, velho. Chuva é tona bem ali. Gentis, nhos oia mo ki situason sta. Omi, nhos sai di kel ponta li, sta bentu. Nos nu sta li na ponte. Oia kumesa ta bira bunitu. Ma txuba li dja ka sta ta ka sta fixi pa txeu algen. Gentis, ta sai di ponte li pamodi sta bentu. Dja kumesa ta ben bentu, ten ki ta sai, ok? Dja so pa nhos odja situason di Jamaika mo ki sta. Ta bai pa kel otu ladu, txada matu ki fladu tanbe ma sta txeu, ma sta txeu txeia. N ta faze un vídiu pa nhos odja. Pa nu pidi Deus pa djuda tudu kes algen ki ka sta pode ku txuba, bu ntende? Ka sta fixi. Ué, nos nu sta li riba txada matu li. Dja ben bentu, n ten ki ta sai di li. Ya, sa ta ben un bokadi di bentu la riba, la mas pa la, pa ladu aeroportu, la sa txuba be, nhos txeka la. Sa txuba forti. Ali sim barakas dja bai alguns. Sta otus li ki sta ta kore risku. Nhos odja mo ki txeia sta ta i largura ki tene. Ainda nen ka ta konsigi panha pamodi N ka kre bai pa mas pa ponta. Sta ntende? Nhos odja ma txuba sta forti, txeia largu, eh? Sta más di 300 metru di largura, axu ki mutu más propi. Sta largu, largu, largu. Nhos é otu bidon, otu bidon ta ben la. Minis, txuba é sábi, má ka pa tudu algen, ah. Kes la ka sta ta atxa-l sábi ki. Deus ta djuda ki tudu ta kóre dretu, ki ka ta obi nada di kuza, nada di mórti. Kel é kuza ki N ta pidi di korason, bu sta ntende? Bens materiais dipôs algen ta torna djobe, ta djobe mo ki ta faze. Nhos dja txeia mo ki sta li, largu, largu, largu. Ka sta ben fórti, N ka sai si nhos ta konsigi oja na imajen, bu sta ntende? Di beku, kel-li é li na Jamaika, Jamaika. N sta li riba Txaramatu, kel imajen ki N sta panha di Jamaika. N sta panha di Jamaika. N sta li Txaramatu, li riba. Nhos sta ta oia kel kau la undi ki éra aeroportu, aeroportu bedju. Axu ki gosi la é fiki ki sta. Ala nozi la. Ya, kel-li é Jamaika li riba. Nhos oi más pa baxu la, mon. Ka ta konsigi mostra nhos más. Ka nada sabi, minis. Txuba sta bedju pa riba propi. Mo, so minina ki N fala ku el, nha amiga, ki sta la San Francisco, el fla ma txuba sta la uma bes. Mo, kel é txuba, é di ladu la ki sta ben. El fla ma txuba nunka é txuba si. Imajina, anos no ka panha kel txuba sima es ta fla no. Ami N xinti txuba ma sta bon txuba, ma el e fla txuba la ma sta bedju ki el dal medu. Dja fla txuba ki sta la ma el dal medu. Xinti minis, mo ki sta ben forti la. Kel é mesmu forti, bu sta ntende? Ken ki sta pa ladu li ka pode bai pa la, ken ki sta pa la ka pode ben pa li. Ka luz go ke fudidu li sin. Minis ten ki sai di kel ponta li. Dipôs un bokadinhu N ta ben faze más un filmaji pa N dexa nhos sabe modi ki fika. Nhos odja kel baraka la, kes la tudu sta dentu di agu, metadi ya kubri, kes kes la baxu la. Kontentor la des kel otu viaji sta la. Des kel otu txuba kel kontentor bai fika la. I mex kel txeia la propi é di fora ki sta ben. Algen fla ma la fora ma sta txuba bedju me. Sima bu fla ma ta da algen medu me. É pa Deus djuda propi, é pa Deus djuda ki kel txuba li ka mata ningen. O stragu dja N odja ma dja faze alguns. Basta tudu algen fika bibu, bu sta ntende? Alifa, bon dia. Maria, li Jamaika, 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 Txadamatu, Jamaika. Jamaika é kel zóna ki ta fika pértu di Paiol, pértu di Txadamatu tanbê. Txadamatu ta fika na di riba, el ta fika na fundu, baxu di aeroportu. Neia, li na Jamaika, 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 baxu di aeroportu. Nhos oia li Txadamatu tanbê ma txuba sta oé. Nhos oia agu. Agu ta dixi la. Situason fudidu. Kel mi faze kel imaji pa nhos pode ter noson mas o menos di modi ki nu sta ta pasa. Aliás, di alguns algen modi sta ta pasa li. Nhos txeka tudu gentis la di baxu la. Irondina sta ta txobe li un bokadinhu, mas fladu ma la mas pa la, ma la fora ma sta txobe mas txeu, e agu é di la ki sta ta ben. Agu ta txobe di la, kel é kaminhu di agu, é senpri li ki agu ta pasa. Nhos odja li, txeia sa ta fika más largu inda, eh? Di dibaxu li, eh? Kada vez el sa ta fika más, más largu. Bon, gentis ja ka sai di ponta tudu, é so mi ki fika li. Ué, sa monti algen li. Ken ten ki ta sai tanbe, nhos txeka. Ten baraka ki ya bai. Jorge, kel li na Jamaika, un zona ki ta fika baxu nha zona. Txada Matu, Jamaika. Txada Matu ta dixi Jamaika ou bu ta sta na Txada Grandi, aeroportu, bu ta dixi Jamaika. Oi, gen txa ka sai tudu, ya ka bai, gen fika li mi so. Nhos ta fika sienti, nhos ta fika sienti, N ta bai, N ta bai mas un ladu di nha zona tanbe ki fladu sta txeia forti. Ta fazi mas un imajen, N ta poi ke pa nhos odja, la pa ladu Kastelon. Pa nhos odja, N sta li na, N sta li mi so, gen txa ka bai, kansa nun ponta li altu. Francisco, Jamaica, Jamaica. Na dixida aeroporto. Samuel, Jamaica, Jamaica. Zona ki es ta txoma Jamaica. Eh, alguns algen dja kumesa ben, mo, inda monti algen sta detadu. Kes ki txuba ka ta prejudika sta detadu, ma kes ki kes la dja axu ki ka durmi propi. Des ki txuba ben dja es fika kordadu. Felizmenti ka ta da pa durmi. Ten baraka li ki ia bai. Ten baraka ki txuba dja leba propi. Ma axu ki ka kontise nada di gravi inda ku ningen. N ta spera, N ta pidi Deus tanbe pa ka dexa nada kontise ku algen. Beju materiais dipos algen ta ranja. Vida ki é más inpurtanti. Jamaika baxu nozi na Txada Grandi, ya. Karine, N sta trankuilu li, N sta suguru, pode sta diskontra. Obrigada pa preokupason. Ma ali undi ki N sta, N sta, N sta trankuilu. Merci. Obrigada pa preokupason tanbe. Li N sta trankuilu. Li undi ki N sta li, N pode sta trankuilu, N sta, N sta suguru mesmu. Odja, sta li, ué. N sta li, odja ponta na undi ki sta, ué. N sta trankuilu, nhos pode sta dispreokupadu. Nha foi so kel imaji li, ma kel otu bes binha txeia tanbe. So ki N ka sai ku kuza di taia txuba, N ka txiga di faze, ma era minor ki kel-li. Era mas o menus, xa N fla, metadi di kel-li. Kel ki pasa anteriormenti era metadi di kel-li. Algun baraka dja baba dja, mas prontu, es viaji li, kel baraka ki staba kuazi ta bai dja bai, so otus li ta kore risku. Bai baraka na txeia nton? Bai sim, tinha un la ki bai. Kel azul ki ta fika la? Tinha un la, ya, bu ka ta lenbra tinha un la sim? Azul, Bu ta lenbra kel otu bes? Bu ka ta lenbra kel otu bes ki staba un la? Awa la kel otu ladu bai kontentor mo. Na undi? La Gastelon? Sim, un kontentor azul. Abo lenbra kel otu bes ki karu fika dentu txeia tanbe la? Kel dina, kel maral pa ka bai. Bai. Ki bai karu oji? Bai karu dentu kontentor bai un karu ses trazi. Kanta filma pa la nton. Da na Ala sa ponti txeia pa bei da. kebra. Ponti é kebra. Ponti é posti di filma rabenta. Bon gente, nhos oi situason mo ki sta pa li. N ta para ku nhos un bokanil i dipos N ta ba filma la kel otu banda tanbe ki fladu ma sta txeia forti dja rabenta pontu ei. Sa ta abri manenti la. Nhos oi ma kau sa ta abri manenti. Strada nton ka ten oji. Oi. Minis, nton nu ata bai nton, nu ata bai, N ta filma pa N ka, pa N ka sai di kel diretu li, sa ntende? Asa gentis sa ta oi. Gentis, nhos fika na, nhos fika na, na live, N sa ta ba ta anda manenti, N sta li nha zona, N sa ta ba ta anda, N ta ba filma la kel otu banda. N ta ba ta panha kel imajen di kel banda li pa kel otu banda. Ten mas otus ponta la, N ta ba ta panha pa N oi ma baxu mo ki sta. Nton, pur inkuantu nhos ba ta oia nha zona, mo ki sta verdi. Anos li, grasas a Dios, nu ka ten mutu prubléma ku txuba, ma li na un zona altu ki nu ta sta. Nu ta sta na un zona altu li. Ma ten algen tanbe ki pode tene algun kaza ki ka sta mutu asin kel-li kel-la, ma é mutu ménus di kes ki nhos oi la baxu la. Bini nhos spera-mu. Eh. A nhos ta ba leba-m, nhos ta. Bon dia pa tudu algen. Ya, la Jamaika ki nu staba. Gosi nu sta ta dixi pa otu lugar. Kel é zona ki fazedu prasa es tenpu li, Txeramatu. Manel, nu bai nu ba panha imajen pa la. Nu ba panha imajen pa kel otu ladu la. Pa fuxi nu bai nu ta panha li kel otu ponta li Vargas li. Nhos txeka li. Kel é nos zona eh. Inda ningen pode fla ka labanta. Ki labanta é so kis li, N ka sai kuzê ki pode labanta. Se kuriosidadi o se o se es kaza sa txobeba tanbe. O ken ki labanta sedu parse en kaza ta txobeba. Ya kel é minis di zona tudu fixi. Nhos txeka zona mo ki sta, sta trankuilu. Nos zona dja es danu bon kalsetamentu li, ma nhos txeka mo ki agu sta li tanbe oi. Kel agu li tudu ta ba prejudika la kel otu ladu la, undi ki sta bai pa la ke ta bai. Pamodi é kau di txeia propi, sa ntende? Fofuxu. Nu pa li na ponta di Vargas, nu entra li pa nu mostra gentis kel banda li. Dipôs nu ta ba kel otu ladu Kastilon. Pontu kal pontu ki rabenta minis? Ah, kel kal pontu paiol propi ku sa fla? Bera Zé Ferro. Bera Zé Ferro. Kel pontu prinsipal. Falar kokeru. Minis, kel li N ka se kuzê sta fla li. N sta filma pa la, N sta filma pa la tanbê, ya, ya. Na, ali, ali sta más tristi ki sen. Fla la São Pedro tanbê. Pa li, sta más fudidu. Kredu. Minis, fladu ma pa ladu la sta más fudidu inda ki pa li. Nton, xa N panha nhos un imajen, kel-li é di Jamaika. Kel-li, kredu, ami labanta, N fika uma triste. Pegadu algen na txeia? Minis, oi, nhos odja li, kel-li é agu ki sta ta dixi li di Txera Matu, eh. Kel-li tudu ta bai pa Jamaika. Nhos odja li. Kel-li ta ba djunta ku, ta ba djunta ku kes lotu la. Ué, dja men. Juel, sai bera posti, sai bera posti, ma kes posti la faz tentu. Ku fiu kes ta tene, nes keli kila. Mininu, nhos oia, keli é Jamaica, mas pa baxu. Nu sta mas pa riba, nha anda mas o menus. Ken ki staba na live ta oia mas o menus kantu tenpu ya nu anda. Keli é li mas pa baxu di undi ki nu staba. Nhos odja. Som ka da inda. Mininos fla-m si som ka da inda. Som ka da minis. Algen pa fla-m, dja da? Son dja ben, ok. Nton, ali, ok. Kualker kuza ki sta pasa, nhos ta fla-m pa N pô, N ta kre fala tanbe pa nhos obi. Kel-li, nu sta na Jamaika, li más pa baxu. Nhos odja, kau dja kumesa klaria. Nhos odja nos di la sin. Kel-li é más, kel-li é más baxu. Kel-li é más baxu. Nunde ki sta mostra nhos kes baraka en forma dja sta más ô ménus dentu di agu. Nhos sta ta oja li? Ok, trankuilu. Nhos odja modi ki txeia sa ta kóre. Sa sta agu e li, li txera matu, sta agu ta kóre li, ta dixi baxu. E gentis sa kumesa, gentis sa kumesa ben, es kumesa ta kóre ta ben odja kuzas. Já, kual é? Ya, kel la bon. Kel la bon nen ka ten komu go, ne? Kel-li li na Jamaika nhos odja. Sima N fla nhos pa ken ki sa ta entra gosi, ten alguns baraka ki dja bai, sa otus sa ta kóre prigu. Mas algen ka sabe inda si kontise algun kuza ku algen, inda nu ka sabe. Axu ki no pamodi N ka obi nun txoru tanbe, si kontise algun kuza ku algen, nu ta obiba kila. Sa ntende? Ok. Nton li nu sta li na kel otu banda ma baxu. Sima N fla nhos gosi nu ten ki ta dixi pa nu ten ki ta dixi pa ladu Kastelon, ki fladu la tanbe ma sta ma sta ma sta fudidu la. Nton nu ta ba ta anda pa la. Fofuxu! Klaru, dja bai, Já sa fe live, mas muntus algen sa ta kuza. Ok, minis, gosi nu sa bai pa ladu Kastelon. Ô pa nu pai más pa ponta baxu la di Jamaika. Pa na Kastelon. Ya, minis, gosi, gosi nu sa bai. Marli, kel la N ka sabe inda go, ma axu ki es sta la ta djuda kunpanheru. Es sta la, N odja-s tudu riunidu, unidu, ta ta djuda kunpanheru na kes ki es ta pode, sa ntende? Na kel mumentu li senpri é si. Nhos sabe kuzê modi? Es sta la tudu ta djuda. Nhos odja zona ma ki sta. Zona sta kanpion. Ali txuba ka sta, ma la pa riba la, pa kel ki sta parse sta txuba. Pupadu pa Kastelon. I nu sta li. Sima N fla nhos, la na Jamaika, gentis sta tudu sta tudu unidu ta djuda kunpanheru na kes ki es ta pode. Anos li di riba li nu ka pode faze nada. Nu ka pode faze nada, ma nu ka ten komu di pasa pa kel otu ladu. Nha amiga, proteson sivil N ka sabe ma es debe sta ta faze algun kuzas tanbe. Pon N sta ta fala ku nha pulisia antis di N fazeba kel live li. Pulisia tanbe sta ta daba apoiu. Acho ki es debe sta ta da apoiu, ma é txeu, é txeu kau di da apoiu. É txeu, é txeu kau di da apoiu i dipôs ten ten mumentu ki ka ten komu di da apoiu, sa ntende? Kes la na gentis la na Jamaika la acho ki es debe dja sta fora di prigu. É bens materiais ki pode bai, ma kela dipôs ta ben odja mo ki ta ben fazedu. Kela ki é más inpurtanti, vida di algen. Acho ki ka sa ta kóre risku di vida la, pa kel ki N odja. Nu sa ta anda manenti, nu sta li na Txaramatu, li bera Igreja Nova Apostólika. Mi ku nhas tropas li. Tropa é txeu, ma inda so ki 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 N odja. Kel otu debe ser kazu ka sa txobi. Ah, João. É pa undi? Pa li? Ah, pa li. Ok, nhos txeka li. Midjor nu panha di li, João, nu ta bai pa la, nu ta pa riba. Nu ta panha pa baxu li, nu ta pa riba. Nu ta panha li bera ka ka li na. Li na ponta, nu ta panha li na ponta li na. Dipôs nu ta ba pa Lerik. Dipôs nu ta panha la más pa riba, ntende? Minis, ta mostra nhos. N ta mostra nhos tudu kel, oi kel gentis ki ia ben, tudu ki ia kumesa labanta. Rapaz, qual é? Campeão. Aquele menino que acaba em tudo. Foi fuxo para ali. Não sei para ali. Não sei para ali. Já, para lá tem lama. Ó, minha mãe, tranquilo. Meninos, e Nu sta li Txaramatu, li ki es fla Txaramatu Baxu. La undi ki N staba é ka Txaramatu Riba, ma é undi ki kalsetadu novu. I li N ta fla, ali es ta fla Txaramatu Baxu. Ken ki konxe zona ya sabe más o ménus, el ta oia tudu. N ka sabe si algen di zona li. N ka sta mutu oia komentáriu, minus, ma N sta ta djobe kaminhu pa N ka kai. N ka sta ta lé komentárius ki sta ta ben. Pô, si N kai dja live ta para. Nhos diskulpa-m pamodi kes feedback di di mensaji ki N ka sta ta responde, má komu N sta na txuba, sta lama, sta kuzas, é, N ten ki ta djobe kaminhu pa N ka kai. Oi. Nhos é kau verdi é modi? Kel é un bandidu di akazu la. Ba basora bu tragu, Deku. Kel é minis. Minis. Quem? Vovó deve ser eh, kuza, deve ser eh, alguém que só tá passa mal. Joel, ba lá na vovó ali o kuza que tem lá bem fundo. Tá na Zé mano. É, dentro da água, é para não pôr coragem. Meus meninos, Txaramatu li, último paragem. Txaramatu, último paragem, olha, água que você tá dixi na estrada. Kel é agu ki sta ta dixi na strada, nhos oi. N sta bai pa la, N sta bai pa la. Kel é nha amiga, nha tia. Kel-li, oi, gentis fla sta gravi. Nton nu sta ta ben pa nen odja si é verdadi mé, si sta gravi. Si sta gravi mé. Ma mi N ta atxa ma si, pamodi N konxe Ramatu des ténpu, dja N konxe monti, dja N konxe monti mumentu li. Nha amiga, N sa ta anda di sinelu pamodi N sai di kaza. N ka speraba ma N ta kontraba ku kel, ku kel, ku kel. Kada N pa N ba kaza ma N fla, No, xa N faze un imajen pa N mostra kenha ki ka sta pa odja situason modi ki sta. Nton ka da pa N, ka da pa N kalsa xinelu sima gentis fla, gravimenti mesmu. Nhos odja li, kel-li dja é más fudidu di ki undi ki no nu sa ta odjaba. Nhos odja skada. Strada ki ta dixi. Nhos odja so agu ki sa ta dixi di txera matu. Nhos odja. Kel é na skada di txera matu. Nhos odja. Oh, oh Juel, ben pega un kuza li pa N amplia imajen li, favor. Nhos odja la, la é un pontu ki ten. Nhos odja pontu ia kebra. Pontu ia kebra. Pega, pega un kuza li. Pega, axu ki txuba li ka sta. Ali txuba ka sta, nhos oi. Ali é na skada txera matu, ué. Som sta minis. Keli, keli é na skada txera matu, ué. Kalma, gente. Nhos oi ali. Nhos oi ma txuba sta forti. Joel, tra kuza di frenti. Ten algen ki sta kontenti, má ten kel ki ka sta, ntende? Ok, N ta ben subi riba ponta, N ten ki ta salta di li pa mare. Oi. Ah? Ya, N sta faze live pa gentis oi. Oi, N ten ki ta salta li. N sta ta fê live pa gentis oia. Ya. Ya, sa fana. Fladu ma li ma staba ma Fladu ma li ma sta Joel, ben kubri-m, ben kubri-m txuba sa ben pa ka kuza móvel. Nhos oia, nhos oia li. Ó Joel, Joel, ben kubri-m. Burufa sta pa N ka kuza. Rapaz, qual é? Bom dia. Bom dia tudu algen. Olha ali, tranquilo. Ok, Joel, kubri-m. Ok, nhos oia, kel-li é kanpu di, kanpu di Kastelon. Kanpu di Kastelon modi ki é fika la. Nhos oia pontu, ok, xan. Nhos oia pontu. Nhos odja txeia, nhos odja txeia, modi ki sta, nhos imajina dentu, olha li, kel é dentu di, kel é dentu di, di un zona normal, nen ka, kel li nen ka ta fladu ma é dentu Jamaika nau, ué, imajina na un zona normal, odja mo ki algen dja fronta, nhos odja, nha amiga, si pode sta pripara mo, N ka ta kai nau, ué, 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 mi sta li, odja ponta la. Oi, nhos pode sta trankuilu. Juel, pega kuza dretu, mos. Stresanganti manxi. Minina, nha fidju sta ta nervani. Ka sta kubri-m dretu. Ok, nhos oi la. Kel é dentu di zona Kastelon. Kel é pontu ki ten la sin. Nhos odja. Algen fla ma staba mutu más forti. Imajina go mo ki staba nton. Oi li. Ma staba mutu más forti. Nhos oi. Nhos odja dentu ko di txeia la, oi la. Nhos odja la kel otu kaza la, la tanbe dja es kumesa ta xinti pezu di agu. Ali dentu, ali dentu zona, oi, nhos oi txeia mo kel txeia li ka ten nada ke ka ta leba. Nhos oia la. Joel pega. Nhos odja zona mo ki sta inda tudu lus ta sendedu eh inda es ka paga kel é na ladera kel é na na kastelon li li bera ze feru pa ken ki konxe ué. Kel é li kastelon sta fudidu memu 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 prigu nhos odja la baxu la ué la. Dja nhos odja la bera Tenplu Maior la baxu. Nhos sa ta ka vive-l ta parse. Nhos sa ta odja modi ki situason sta. Dja nhos odja más o ménus modi ki modi ki Kastelon sta. Ali axu ki sta mutu ma forti ki pa ladu Jamaika. Nhos odja, strada ka ten. Oe, oji nu ka ta konsigi sai di di zona. Oji dja ken ki sta na Txaramatu ta fika na Txaramatu. Si e kre dixi Kastelon e ta dixi na skada li pa e ben te li, ma pa e ba pa ladu la e ka ta konsigi. Sima broda fla natureza di Deus ka ten ka ten nada so ntende nhos odja li é dentu di di un lugar ki algen ta mora kastelon mas nhos odja modi ki sta so pa nu pidi Deus ntende acho ki nu ten ki ta ba mas mas pa riba pa ma mostra nhos di undi ki kel txeia li si ta ben. Sta fudidu sim. Só ki la, oi la, oi la, kontentor tudu kuza. Nhos oi. Kontentor la. Ya, agu sta ta pasa riba pontu sima bu sta ta na vidu la. Ya subi pontu, pontu ya rabenta propi padas. Strada la ka ten komu mas. I nhos oi. Móvel sta modjadu, algen ki txuma ma N tenta disliga. N tenta disliga kada, ma prontu, dja nu torna kumesa nos, dja nu torna ben. Oi, gósi, gósi N ta bai pa, gósi N ta bai pa, N ta bai pa kel otu banda di Kastelon. N ka sai si N sa ta odja forsa, velosidadi ki agu sa ta ben, sa ta ben ku el. Txuba sénpri é ben-vindu, sa ntende? Txuba sénpri nu ta krê, sa ntende? Nhos oi gentis li, oi li, oi li, oi gentis tudu ta djuda, oi, ali sin. Nhos sa ta oia la gentis ta kontrola, ta djuda kunpanheru, ma agu sa ta entra la pa ba entra kaza, nhos ta oi. Nhos sa ta odja? Aê gentis ta rabenta kanpu, ta rabenta, ta rabenta porta di kanpu. Axu ki é pa agu pode sai. Nhos odja, kel-li ta kontise na tudu parti di mundu, kes tipus di kuza li. Dja N odja-l na TV. Monti bes. So ki na mumentu li, li na Kau Verdi, li na Kastelon, dja mostraba nhos Jamaika. Kel li Kastelon. Nhos oi mo ki sta. Ok. Xame mas, xame mas pa kel otu ladu. Xame la pa kel otu ladu, pa tras. Mama mostra nhos. Txeka broda li. Juel. Es oi gentis. Bu txeka. Kel é rapaz di zona, rapaz so mansu, rapaz kanpion. Kel li ka ta mexe ku ningen. Kel li tanbe nha broda. Dentu txeia, ta kontenti. Anos é so mininu grandi, ma nu ta brinka tanbe. Nhos oi txeia. Val! Sta na live li ken ki konxeu ta odjau. Kel é Val nos tiu di txada matu. El ki é nos tiu. El ki é nos tiu di txada matu. Nos Val pa Deus djuda-nu ku el. Grandi omi ki sta li. Ali sin é fornu tuga, fornu tuga ken ki konxe, ken ki konxe dja sabe ken, dja sabe undi alias. Bon, ami N ten ki ta faze un akrobasia li sin pa N pasa pa li. Pa N pode ba da nhos otu imajen la di otu kau. Ok? Joel, pega-m kuza li. Pega-m el so pa N salta li. Ok? Nton, dja N ben subi na nha skada otru bes. Pa xeka membra bunita ta dixi li. Kel-li é txaramadu tanbe. Ok, nton un bon dia, un bo tardi, un bo noiti pa tudu algen ki sta. Dja N odja di Guiné-Bissau li, dja N odja di monti kau. Ok, li é zona. Dja es pô-nu un kanbra li sin pa ta kontrola-nu kantu serveja nu sta bebe. Kel-li é un kanbra ki es poi li sin pa es kontrola-nu serveja ki nu sta ta bebe. Ntende? Ok, gosi nu ta ba pa kel otu banda. Kal, kal? Ah, ok, ya. Nhos oi li situason. Minis tudu ta ben djobi tanbe komo ki sta. Kel é nha amiga. Ei! Psiu! Psiu! Epa! Kel é nha amiga li. Sana gentis la. Asi. Kumpa, ten ki ta fai video mo, nhos ten ki ta odja tanbe. Ami sta sen kamisa propi, e nen ka bisti kamisa. N sai pamo kel kau ki ta fika bera nha kaza na Jamaika, na Jamaika ta fika bera nha kaza. Nton sta so di xinelu, di short, nen kamisa N ka tene. Ma prontu, komu N fazi live, dja N odja monti algen interesadu na odja kuze ki sta pasa, nton N fla xa N prosigi. N sta ku sonbrinha tanbe, txuba ka sta panha-m. Ali propi txuba ya para, sa ntende? Nhos oi gentis tudu na ponta li. Ok, li N ten, N sta na otu lugar, oi. Mas o menus, N staba la. Nhos sta ta kes skada. Nton, gosi N sta li na mas un ponta, nunde ki es ta fla ponta di ka Enriki. N ta panha kel mesmu imajen, dipôs N ta ben mostra nhos go pa ladu riba li ki sta más teror inda. Nton nhos ba ta aguenta ku kel-li. Juel, ben aguenta-m sonbrinha li. Sonbrinha men. Ok, nhos odja kel-li é kel mesmu kor ki N sta mostraba nhos. Xa-m pô-l un anpliason un bokadinhu. Nhos odja pontu mo ki sta. Nhos odja gentis tudu ria kaza, otus sta da ses spidienti, ta foi kaminhu di agu. Kel é fundu Kastelon, sin Dilsi. Nhos odja, nhos odja gentis dentu kanpu. Ué. Txuba bedju mesmu. Txuba des viaji go ben bedju. Txuba li ki e ben dja e pa danu go kumida go pa da pa pa bendi go pa fazi tudu kel ki dja straga bu ntende? Po txuba tanbe nu ta mesti pega si jun nu sa ben kel otu ladu li senpri kel otu ladu senpri kel banda ki es ta fla ki ten tetu velhu kel li minis no i nan ka be pa la sa ta pa ponta ponta. Vital, Bon dia tudu algen.